Cholimbitsa mtima ine ndichonditsogolera kawelenga ine bukuli limandipatsa mphamvu. Bukuli ine ndi wonsewo welenga amau a Mulungu timapeza moyo. Bukuli ine ndi wonsewo welenga wamau a Mulungu timapeza moyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu Danieli Muyuda, dzochitika masiku wotsiriza. Believer, lero pa 13 February 2023, subtopic chidziwitso. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Tikamasoweka pano, believer, timakhala tili kona ija. Mundamu muli ntchito, ntchito zolekanalekana. Kuti kukona ija kukufunika kugwesa, kugalauza, kalozera. Ntchito imbali ina, believer, njosayamba. Pamene side ino tikupalira, mbali ija ifunika dzala, mbali ina ija ikufunika gwesa, mbali ina ija ikufunika kwa mpiri hadi. Baibulo, believer, kunena kuti kubwera kwa Khristu mpamene dziko lonse lapansi ilalandira message. Ngati pali gawo lina message sidalandiridwe, mawu a Mulungu sadalalikiridwe, ndiye kuti Khristu achedwa kwambiri. Mwana Mulungu, tagonjetsa, tapambana. Munayima nafe mmapemphero ku Chikwawa, ku Nchalo, ku Area 3. Haleluya! Tamona Mulungu okhala Mulungu, eni Mulungu adzilemekeza kwambiri. Tipitirire. Sabata yatha tinasiyana pano nkunena kuti mazunzo kapena kuti chisautso. Danieli adachiona chinthuchi kuti masiku wotsiriza kudzakhala chizunzo, kudzakhala chisautso. Ndife tinaona buku lija la Mateyu zimene Khristu akugwirizana naye Danieli, achita kunena kuti molingana zimene Danieli adanena. Mwana Mulungu, chizunzo chimene mpingo ukudusa lero, masautso amene oyera mtima akukumana nawo, zimene tikudusamo zina, believer, zili tsogoloko, chifukwa sabata yatha timanena kuti nchiyambi chabe, nchiyambi chabe. Akuti adzakumenyani, adzakunenenani monama, adzakunyozani, adzayipisa maina anu, sadzakukondani, believer, sadzakuyimbirani m'manja, adzadana nanu. And Yesu anachita kunena kuti ngati adautentha mtengo wauwisi, koposa kotani wowuma? Ngati adamenya Yesu, inuyo sangakulekeni, akuthidzimulani. Yesu adamulavulira malovu, Yesu adanyoza mpaka nakunamizira. Ndekuti amene kutsatira Yesu adzinamiziridwa, amene kutsatira Yesu mbiri zawo zidziyipisidwa, amene kutsatira Yesu adzikumana ndi chizunzo, chifukwa Khristu adadusa mmenemo. Akamati senzani mtanda, believer, si mkakayi, si buledi, ndi chopweteka. Mtanda nchopweteka, mtanda nchowawa. Akamakuzunza, akamakumenya, akamakutukwana, akamakulalatira, dziwa kuti dziuyenda, dziupita chitsogolo. Pamenepo ndiye kuti dziulongosoka. Koma Chikhristu chopanda masautso, Chikhristu choyenda moyera, Chikhristu choyenda mwazi, believer, sudayambe. Akakutukwana, akakuyipisira mbiri, dziwa kuti dzayambika ulendo wa paradiso utheka. Adzakunamizirani, adzakunenerani monama, adzakunyozani. Ndi Ambuye Yesu ku Mateyu 5 akuti, "Sangalalani, kondwerani, chifukwa mphotho yanu njayikulu mwamba, njayikulu mwamba." Ena amakusekani, ena amakunyoza chifukwa cha mayimbidwe, asamayimba bwino. Ena amakunyozana ti zovala sizimakukhalani. Ena ti asi mumatha kulalikira. Ena ti a ubusa wa nthawi zinowu ndiye kuti basangopachika wina aliyense. Akakunyozani, akuti sangalala, kondwera, mphotho yako njayikulu. Usadzisiye. Wina udzileka chifukwa cha mazunzo, wina udzileka chifukwa cha kutukwanidwa. Believer, pitabe chitsogolo. Kakukutukwana, pitabe chitsogolo. Kakukunyoza, pitabe chitsogolo. Kakulalatira, akusintha dzina, pitabe chitsogolo. Mpembedzebe, mulambirebe. Tili masiku onyozedwa, tili masiku otukwanidwa, tili masiku olalatiridwa, tili masiku osalidwa, kusalidwa, osakondedwa. Tili masiku, masiku oyipa kwambiri akumapeto. Usansiye Mulungu, mgwiritsitsebe Mulungu. Teni muwerenge nane Genesis chapter number 12. Tiwerenga verse 2, 3 ndi 4, koma pali nkhani zingapo, ndichita kutenga imodzi according ndi topic imodzi imodzi pamenepa. Teni tiwerenge limodzi mawu otsogolera. Nthawi zachimaliziro, chimaliziro, mawu atsekedwa. Ndiwerenga verse number 2. Bible linakuti, "Ndipo ambiri ayiwo ogona mfumbi lapansi adzauka, ena kunka kumoyo wosatha, ndi ena kumanyazi ndi nyozo wosatha." Ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa kuthambo, ndi iwo otembenuza ambiri atsata chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. Apa pali matopiki kale awiri apapa. Verse 4: "Koma iwe Danieli, tseka mawu awa, nukomere chizindikiro, chizindikiro buku mpaka nthawi ya chimaliziro. Ambiri adzathamanga chauko ndi chauko, ndi chidziwitso chidzachuluka." Believer, apa pali ma mitu yochuluka kuti khoza kuphunzira zapazi kwa wiki, koma loleni kuti tichite mopaza. Lero ndinena chimodzi mwa icho, mawanso ndibwera pamenepa, ndi day nayo pamenepa. Lero ndifike chakumapetochi. Akunena kuti ndi chidziwitso chidzachuluka. Haleluya! Subtopic: chidziwitso. Danieli auona dzinthu, Danieli akuiona nthawi yakumapeto. Danieli monga mneneri amene amaona za mtsogolo, amene amalosera, Mulungu amamvumbulutsira zodzachitika mtsogolo, Danieli aunena kuti masiku akumapeto kudzachitika kanthu. Gawo lina anena kuti akuti anthu amene adafa onse adzauka. Akukamba zakumapeto. Ena kuuka kupita moyo wosatha, ena kuuka kupita tikunyoza osatha, ndekuti mgahena. Ndaonena kuti iwo amene amalalikira mawu a Mulungu Akuti adzakhala ndi chimwemwe chosatha mkati mwawo. Amene amatembenuza mitima chifukwa cha umboni wa Khristu, iwowo adzawala ngati nyenyezi masiku akumapeto. Tikadzadzuka, believer, tikadzalowa mu ulemerero, Khristu akabwera, olalikira mawu a Mulungu, ophunzitsa mawu a Mulungu, akuti pali zinthu ziwiri: kukhala nacho chimwemwe. Mwana Mulungu, ife timamwetulirabe ngakhale ziupweteka mudzafwa cha chifukwa cha Yesu ali mkati mwathu. Zimveka, believer? Timasekabe, sitikhala nkhawa, olo titukwane sitidandaula, olo ipise mbiri yathu, timapitabe ndi Yesu chitsogolo. Olo tidwale, olo atigende, timakhalabe achimwemwe, odzadza mchimwemwe chifukwa cha Khristu amene timtumikira. Baibulo ikunena kuti amene amalalikira mawu adzawala ngati nyenyezi kunyezimira kwa ulemerero kumene Jehova adzayika pa iwo. Mudziwa, ana Mulungu, chifukwa cha Khristu ife timaoneka wokongola kwambiri, timaoneka ife onyezimira. Timaoneka ife onyezimira, okongola. Haleluya! Believer, amene ali ndi Yesu amakongola, amakongola, savutikanso dzipentapenta. Yesu wamkati mwathu amatikongolesa. Ena manena kuti ndikukumana mmaesa. Tamvera, chifukwa cha Khristu mkati mwako, chifukwa cha chomoneka okongola kwambiri, viwanda va vigololo vimabwerabe pa iwe. Ah, makufunani, ah, makufunani. Ena kufuna kukuhaga mpaka nodakana. Sindimasewera, sindine waphada. Mudziwacha amene ali Mulungu amaoneka okongola kwambiri. Yesu, Ambuye Yesu adachinena ichi, Daniel adachiona ichi: olalikira mawu amakhala mchimwemwe. Tili modzana Mulungu, amene ali ndi chiyero amakhala mchimwemwe. China, olalikira mawu a Mulungu ndi kutembenuza, akuti adzawala onga nyenyezi. Kuwala, kuwala, kuwala. Pafunika nthawi kufukula kwambiri pamenepo. Tili modzi, believer? Pafunika kufukula kwambiri. Ndiye Danieli akulankhula kuti masiku amenewa, kumapeto kwa nthawi, chidziwiso chidzachuluka. Kumapeto ya nthawi chidziwiso chidzakula, chidziwiso chidzakula. Believer, ndimafuna ndimvese bwino kwambiri. Pamene Danieli ankaona izi, tamvera, mabhuku athu awa awalerowa kunalibe dzikopa, malamulo olembedwa m'miyala kunalibe, Baibulo onga muli nayoyo. Believer, tamvera, nchidziwiso. And chibaibulo choyamba chidali chachikulu. Chidziwiso chidakwera by and by, zinthu zusintha. Ayi, tisinthe motere, titanthauzire motere, ayi, tisinthe motere. Chidziwiso chikuchuluka mpaka na Baibulo yabwera laling'ono yokhoza kunyamula nkuyika m'manja, kankuyika kachikomo kakang'ono nkumayenda nayo. Believer, ndi part imodzi ya chidziwiso, ndi gawo limodzi la chidziwiso. Mundimva, mwana Mulungu? Kureya kukale, malembawa, malamulowa zidali mmagome, zidali mmiyala. Idzi zidachita kusintha by and by, kuchoka zimapepala zazitali zitali mpaka na chidziwiso chikukwera. Kodi tingayipange bwanji mawu Mulungu? Tinganyamule bwanji? Mpakana, mpakana, mpakana ziusinthabe, ziusinthabe, ziusinthabe. Sikuti ulemerero wa mawu wasintha, aa, koma chidziwiso. Believer, somanditsutse, somanditsutse. Mundimva ka? Baibulo imene muli nayo kale sidali imeneyo. Amachita kuvutika ndi kuchinyamula, kuvutika nacho. Haleluya! Lero bwa idabwera yaying'ono, kutsika, bwera yaying'ono, mpaka na pano bwanji? Chidziwiso. Baibulo yachitumbuka ilipo, Baibulo yachisena ilipo, Baibulo yachinyanja ilipo, Chichewa cha lero ilipo, Baibulo yoyera ilipo, mayina pwirikiti. Chidziwiso chukula titoseka. Mpaka na lero dzachokanso pompo. Baibulo yonse changuipangapanga mpaka nandi iyi ili ma laptop. Chidziwiso, Daniel nakuti masiku akumapeto chidziwiso chidzakula, mafoni mabaibulo alowa. Zimangovuta kuti ma spelling njosafuna kusiratu dzina mwina potayipa polowesa sadatayipe bwinoyi. Ndena nkumati baibulo imene mufoni adalemba ndi Satana. Inu, si Satana, mwina ponyamula nakasadachita tayipa anthuwa. Ndena fata ine baibulo ya mufoni, baibulo ya mkompyuta sinimamva kudzodza. Ayi, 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 believer, ukamaona pena pache sidalembede bwino, udzingofananiza ndi inayo. Ngati ungathenso panga edit, panga edit, takonzapo. No, apa padanakhala motere, sikuti walemba baibulo. Aa, tumvanaka amangovuta mawu aja. Mwina alemba kuti chimaliziro, mwina akalemba kuti chumaliziro, ndiye kuti malo mwa aya ikayu ngati zimene zozo. Apa kamundimvesa kaya. Ndena mati, aa, ndikuona ngati iyi ya mu laptop, ya mu kompyuta simachita kale anointing. Ndiye kuti poyambapo pochosa mdzikopa, pochosa mdzimiyala, zimapepala zikuluzikulu, anzathunso itabwera yachichewa imeneyi kapena iyi kandi Good News iyi, ndiye kuti akanakhala mmaganizo amenewo masiku amene fa chidziwiso chidagoma pamene paja. By and by mpaka napano izi zili mma laptop, chidziwiso chikukwerabe. Ndiye zikanakhala choncho, imene mumanena kuti ndi baibulo iyi, mukanati naso masiku amene kuti aa, sindikuona kuti ikunyamula kudzodza, koma ikhalabe miyala yomwe ija, ikhalabe dzikopa zomwe zija. Believer, tikuyendera limodzika. Chidziwiso chidzakwera. Nthawi imene Daniel ankanena izi, believer, kunalibeko zachani, zamafonizo, kunalibeko makompyuta. Nthawi imene ja, believer, Daniel ankaona izizi, kunalibeko mawairesi, kunalibeko ma TV. Ndiye Daniel akuti kumapeto chidziwiso chidzakwera. Endidayamba wairesi, anthu nkumadabwa, zikutheka bwanji? Wina akulankhula ku Blantyre koma tikumvera pa wairesi. Chidziwiso, believer, nchidziwiso. Mpaka nomwe aja chidziwiso chikukwerabe, chidziwiso chikukwerabe mpaka na TV. Anthu kumati, a TV, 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 anthu ambadabwa. And dziyambira kunja kwa anzathu angereziwa, by and by mpaka nefe tiudzitengera. Chidziwiso chikukwera. Nthawi ya Danieli kunalibeko wairesi, nthawi ya Danieli kunalibeko TV, nthawi ya Danieli kunalibe. Ndi ananena kuti chidziwiso chidzakula, chidzakula chidziwiso. Believer, bwanji pano chidziwiso? Bwanji lero? Danieli adaona mafoni. Chidziwiso, chidziwiso. Kodi mukudziwa foni yomwe iyi imene inu mukudalitsika nayo each and every day pa ma message, foni yomwe inso ena kuchimwa nayo kwambiri? Foni imene ena, foni yomweyi kudalitsika, Mulungu ndikuwayendera pa foni imeneyi, nyengo zawo zasintha pa foni imeneyi, andziwa yawe pa foni imeneyi. Pamene ena pa foni imeneyi ndi pamene ayamba moyo wachitayiko ndi foni. Eri mu foni mwadzadza, mu laptop mwadzadza zolaula, kumangoona anthu ogonana zolaula, kumangoona maliseche a anthu zolaula. Foni yake yomweyo wina nkumayima pachulu, ayi, iyayi, mafoni wakutichimwisa. Awochimwa ndiwe. Foni sichimwisa munthu, koma magwiritsidwe ako a ntchito ngombwambwana kwambiri. Zimene umapanga download zoyipa zokhazokha, umafuna uone chani? Umasangala ndi zinthu zochimwisa, umakonda kuona zinthu zopanda pake. Daniel akuti masiku akumapeto chidziwiso chidzakula, anthu adzadziwa zambiri, zambiri zidzavumbulusidwa, zinthu zidzakhala zophweka, anthu adzadziwa zochuluka. Lero kuyimbira ta video call waku America ndi waku Malawi, maso papapa. Muli bwanji? Tili bwino kaena. Aa, ndikuti kumene kati kunotu, kunotu ndi mzinda uja wa London, UK imene kuno ndi ku London kuno. Ah, London ndimene ati ndikwankuno, ku Liverpool mbali yakuno, mpaka Australia ali kuti ati ndili kwankuno, ndikumaona bwinobwino nyumba yanga ndi iyi, uyu ndi mwana wanga, uyu uyu ni mkazi wanga. Tandionesambo kumene konzanga mkazi wako ali kuti, ati wangaso ndi uyu, wangaso ndi believer. Chidziwiso, chidziwiso chakwera, chidziwiso, chidziwiso chachuluka, chidziwiso. Daniel anena kuti masiku otsiriza kudzakhala zochitika. Ndimafuna ndilize khwerere, idzi dzakwanira. Nyengo yobwera kwa Yesu yayandikira. Zimene Daniel adaona zikuchitika. Chidziwiso chafika pena, chidziwiso chadabwisa, chidziwiso chavura. Mundimva muna Mulungu? Foni wina amakhoza kuipanga cha kuipanga ha kanchoncho kunena kwakeka. Ehe. Chidziwiso chimenecho, foni ya mkazi wake pa mwina mutanthauzira bwinobwino, sindimazitsata kwenikweni. Mameseji ukalemba asadaone winayo, amamba kuona ndiyeyo. Chidziwiso. Iwe ukamati, "Ah, basi, apa ndikucheza ndani?" Ndi mayi wakuti, wosadziwa kuti zimene kumulembera mkazi wa mwini, mamuna ake akuona zonse, and zimene mkazi akuyankha, mamunanso akuona. Kuchita kudziona kuti, o, akazanga amacheza ndi wakuti, nkhani zawo zimakhala zakuti. Nchifukwa che ena akugulidwa mano, kumenyedwa kwambiri, ukuzunguza akazanga, umayenda ndi akazanga. Chifukwa cheche mabanja akutha. Nimafuna ndinene, azimayi, samalani kwambiri ndi chibwana ndi phada amene mukuseweretsa pa foni. Malo modalitsika mmawa Mulungu, mwamba kucheza ndi amuna aeni, amuna anu. Chidziwiso chakwera. Nkhani iliyonse imene mukucheza ndi enaja, amuna anu akuona. Mukamati hi, hi, just afike kwa amuna anu, kwa chibwenzi chanu, akupita kwa amuna anu kaya. Ujakayankhaso ti "Hi, I love you", usanalandire iwe, amunako samalandiranso "I love you". Ndi amaona kuti mukucheza bwanji. Mukamanena kuti, koma dzana kudali daliso, dzana munandipeza kwambiri, dzana iya inadalisika nanu." Ayi ndithu, ayi ndithu, amayi mumapanga dere. Amunako amaona kuti akamati dzana dalitsika, kodi akazanga amagonana ndi mbaleyi? Baya ndi bayi, mabanja ambiri akutha. Chidziwiso chafika pena, chafika pena. Ngati mukulephera kuabisira amuna anu za mufoni, muganiza kuti Mulungu amadziwa bwanji zonse? Timeneti nditi nzeru tochepa chabe timene Mulungu angutsegula kwa anthu kuti adziweko ziwiri zitatu. Izi zikutsimikiza kuti Mulungu sitingambisire kanthu. Kati machita chani, kati maganiza bwanji? Mukudziwa anthu amaganiza, and simungamuletse munthu zimene akuganiza. Anthu amaganiza mu mtima mwawo za upandu, anthu amaganiza mu mtima mwawo zakupha, anthu amaganiza mu mtima mwawo za chigololo, anthu amaganiza mu mtima mwawo zoyipa kwambiri. Nimafuna ndinene ku dziko langa, mutati mudziwe zimene anzanu aja mmati "my best friend" amaganiza, simungayandikirenso. Ndibwereze, mutati mudziwe zimene akazanu amaganiza daily, zedi simungakhale bedi limodzi, muthawana kopyo. Koma simmazidziwa. Mtsogolomu, mtsogolomu chidziwiso chikukwera. Zidzatha, zidzatha kutheka kumuyandikisira foni mmutu, ndikuona kuti, ah, zonse ja ndikusamuka bwera mu foni. Kani kuganiza chonchi, mzanga? Daniel akuti chidziwiso chidzakwera, chidziwiso chidzakhala chachikulu, chidziwiso chidzakhala chopambana. Anthu akukonza zinthu. Kuteko akukonzabe. Uyo adakonza WhatsApp iyi ali busy kulinganabe china mpaka napanganso china. Dziko lidzidzimuka, dziko lidzidzimuka. Tikamati tili pa YouTube, zonsezi ja, believer, ndi chidziwiso. Kale kunalibe. Daniel adachita kunena zidzachitika masiku akumapeto. Simwamva kuti anthu amba kupanga anthu ana? Zathekatu. Poyamba zidali ziweto. Ehe. Kenako chidziwiso cha mitengo chidayambanso, kutenga mtengo kuudula. Anzathu Aku agriculture ndikuphatikiza ndi wina mtengo pansi paso adzipaso, koma mwamba ngwadzipaso. Mtengo wa orange mbali inayi, mbali inayi peyala, mbali inayi ndimu, mtengo achomwewo. Chidziwiso chikukula, chikukula chidziwiso. Daniel adaziona. Lero bwa akuti amba pangana, koma dziko langa akuti amba panga anthu wafuna mwana wamkazi akagule, wafuna mwana mwamuna akagule. Ukangontenga kumeneko ndi wako, ukangopereka mabiliyoni wantenga mwana wamgula ndi wako. Ende achita kwajambula nkuonesa kuti bwerani kampani ambapanga ana, mangotenga mphamvu za abambo ndikulumikizisa ndi dzira ya mzimayi, kenako basi mimba yayambika, mwana uja mpaka na nkumabadwa yekha mmenemo. Wina kubwera nkumangogula mwanayo, nkupita kayamba kuyamwisa ndikwakumpasa mkaka, mwana kukula nkumata wandi darling. Ndimafuna ndinene, kodi kamwana kamene kakadzakhala kamtundu wanji? Kamwana kamene kachita kupangidwa ndi azunguka kadzakhala kamtundu wanji? Kadzakhala kozungusa kwambiri, kadzakhala kobaisika baisika, kadzakhala kachambachamba. Inu, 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 anthu ambapisa na Mulungu. Taonani, taonani masiku akumapeto. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, tili pafupi kwambiri. Yesu akubwera, Yesu akubwera, Yesu akubwera. Chidziwiso chafika pena. Daniel adaziona, Daniel adaziona. Ehe, ehe, ehe. Haleluya! Pano ati banja ndi mwambamo muli zojambula jambula. Sopano pali malo mwamba mwa Malawi. Ena ndamva ena ake adatibera malo athu mwambamo. Chidziwiso chimenecho moti tiyike zinthu zathu mwambamo zoti zizitha kujambula. Ena ake azungu adatibera, ndiye tikulimbana ndi mwambamo tilanditse malo athu. Chidziwiso! Inu mukuzidziwa kuti mwambamo muli malo? Chidziwiso! Banja ti basi nyumba zilembedwe kuti basi tidzidziwa. Mukamalowa mu Shoprite, kani mu banki uku, kumakhala munthu wamkulu amaona anthu onse mu bankimo. M'Shoprite wina amakhala pa kompyuta kuona wina. Sungatenge biscuit uponya mchikwa, amakugwira kukugwiriratu. And pakhomo pajanso pali china choti ngati watenga chinthu chimene sudachilipirire, pompo dzangomva belo ba ledi tili modzika. Nafika ku Mzuzu, Shoprite bwanji, kupeza dzimayala zodula, zovala zodula mbali ina yake ya Shoprite. Ndiye kuti ine ichi mwachiyikiranja chimenechi, ngati munthu anga angonyamula kufika paja satuluka, alamwirira basi kuti mbava yatenga chinthu sidalipire. Fika munthu akalipira timachosa kameneko kuti aduse bwino pa gedipa, aduse bwino pa khomopa. Koma ngati wina angotenga sakudziwa kuti tachika pari, ndiye kuti mphokoso idzadza muno kwenkwenkwenkwe. Ndiye timayang'ana kuti ali pa khomo ndani, ngati chikulira ichi wina akuzembesa kanthu pano. Chidziwiso, chidziwiso! Believer, sunga mbere Mulungu. Ngati munthu akwanza kuti zake zisamasowe, sunga mbere Mulungu. Awa asolawa ayika babu ina yake ati achitetezo, ukangoyandikira yokha mangoyaka ngwe pompo, mbava kuthawa. Andikudikira nditu achi uya kuthawa mpaka nakugwesa ndi milomo pa. Chidziwiso masiku otsiriza, chidziwiso kumapeto kwa nthawi, chidziwiso. Daniel adadzipenya masiku akumapeto chidzakwera chidziwiso, chidzakula chidziwiso. Palibe chinsinsi, believer, masiku ano. Samala. Ena muli ndi zibwana, ukonda kucheza ndi akazi aena. Ah, koma ndi wokongola kwambiri, udakwatidwa ndi ameneyo bwanji? Kapuntha buweyo ndikadakutenga ndineyo bola. Nzako akuona ala akuti kapuntha buwe ndi mkazi akuyankhanso, "Ii, dangokumana nadzo pajenu, sinakuoneni. Ndikadakhala ine ndakuona, ndikadatengedwa ndi amene galo achabechabe." Mamuna wacho, "Ah, galo achabechabe ine." Umangofika bwanja ti mameseji awo malankhwana ninayo, ayi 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 ayi, basi nyamukani, banja latha, banja latha. Musamale kwambiri inu achiphada, aphada onyoza muna muli nawo, kumanyoza akazanu ndi kumalemekeza akazi amtchire. Kuli chidziwiso masiku ano. Samalani zimene mukucheza ndi ena. Azitumiki, muzisamala kwambiri mukamacheza ndi azimayi. Mukamacheza, samalani mafoni mwanu, zinthu dzavura. Anthu akhoza kugwira namba yanu. Timfufudze mtumiki, amalemba mameseji anji? Meseji iliyonse imene ukulemba, ena amayipenya. Akucheza naye bwanji mzimayi? Akumalankhula naye bwanji? Ndezikumadabwisa, "Man of God, I love you, I love you. Ndikadakwatira inu, mpingo ukadakula." Koma ulini mkazi kale. Akudabwa ena, ndi mtumiki wanji? Nambala yanu adayigwira. Chadzadza chidziwitso. Ndimati usamale ukamacheza ndi anthu ena. Nena zabwino zokhazokha. Koma ukachita phada, dziko lidzakudziona kuti ndiwe tambwali, ndiwe katchali. Daniel akuti masiku akumapeto chidziwitso chidzakwera. Bwanji tipitilize mmawa? Atate, tili kumapeto, tili kumapeto kwa nthawi. Zikuchitika dzina sitikudzimvesesa. Chidziwitso chakwera kwambiri masiku athu ano, and I believe pompano pompano mukubwera. Tithandizeni, tithandizeni tisunge chiyero mwa Yesu Khristu aku Nazareti. Amen and amen.